Namaste, Shumai, Rajesh Dewch, and a video ama bedunin mavario gitan gilid. My diabet puisikav your covio urt bavario in rook aixalu hi anagalon adai panmair medeliai antani aixalu gadayuk idint wind ak antaner Dewch ac saluchi anol galon. So felly o fewn cyd-destun myfyrdod, meddyliau yw unrhyw beth sy'n dynnu eich sylw. Felly digwyddiadau yn eich bywydau, digwyddiadau yn y gorffennol neu yn y presennol, gynlluenau am y dyfodol, deimladau, emosiynau, syniadau, hefyd deimlad o crafu'r trwyn. Felly, pan dych chi'n dod yn ymwybodol o'r meddyliau, gad iddyn nhw fynd. A Dewch ac sylw chi nôl i'r galon. Dyma syniad. Felly, gawn ni dechrau. Eistedwch yn gyfforddus, gyda'r cefn yn syth ac yn hir. Gallwch chi defnyddio clustogau i gefnogi eich cefn, ond byddwch yn gyfforddus. Dewch eich llygaid. Byddwch yn ymwybodol o rhythm eich anadl. Sylwch symudiad ardal y galon gyda rhythm eich anadl. Dewch yn ymwybodol o foment presennol. Os mae'r meddyliau yn dynnu eich sylw, gad iddyn nhw fynd. Mae'r meddyliau fel gymylau sy'n arnofio ar draws yr awyr glas. Yr awyr glas yw'r foment presennol. Ydych chi'n ymwybodol o'r awyr glas. Daliwch yr holl darlun yn y galon. Daliwch yr holl awyr glas yn y galon. Pan ydych chi'n dod yn ymwybodol bod y meddyliau wedi tynnu eich sylw, gad y meddyliau fynd ac yn dod a'ch sylw chi yn ôl i'r foment presennol. Nid yn gorffennol, presennol neu dyfodol yw'r foment presennol, ond yn yr yma a'r nawr. Nunlle i fynd, dim byd i'w wneud. Byddwch yn ymwybodol o rhythm eich anadl. Gwrandewch yr anadl yn canu. So hum. I am. Ydw i. Ydw i. Ydw i. So hum. Gadewch dirgryniadau y sain mynd â chi a nofyn y galon. Byddwch yn llonydd. Fy mod i wedi gorffen yr ymarfer, ond os ydych chi eisiau, gallwch chi barhau am gyfnod yn hirach, ac wedyn ymlacio. Diolch yn fawr iawn, dabwch chi.